my YouTube channel di Win Lovrin. Hari ini aku mau vlog random gitu, tapi hari ini, malam ini vlog aku gak sendirian lagi. Vlog aku hari ini ditemenin bareng Shara. Kenalin nama gue Cahya. Ya gitu. Adik sepupu dia. Ya gitu deh, dia adik sepupu aku guys. Namanya dia itu Cahya. Jadi hari ini kita mau vlog apa? Kembang api. Nah, kembang api time. Jadi ini kita punya dua kembang api. Kembang api satu mana nih? Oh mana ya? Mana? Cari dulu. Hari ini kembang api aku dan petasan-petasan lainnya cuma sedikit karena aku baru sekarang kepikiran buat bikin vlog kembang api gitu untuk malam hari ini. Ya sebenarnya aku mempunyai banyak petasan guys, cuman ya itu deh karena emang aku lupa. Jadi cuman sedikit kayaknya kembang api deh, aku sedikit doang deh. Jadi kita punya kembang api. Wow, ini petasannya yang lupa. Ini tuh petasan apa? Ini tuh tulisan, oh my god, sorry. Itu tuh tulisannya tadi flower. Petasan bunga-bunga. Ini flower happy. Oh flower happy. Ini deh yang tahu komen ya. Next, kita ada dua kembang api. Kembang api. Ini yang panjang. Ini dapat satu bungkus itu kan isinya ada 5. Terus harganya itu 35.000. Terus ini sekitaran 5.000 doang. Terus segini, oh my god. Ini tuh biasanya kenceng banget suaranya. Ini tuh jump scare. Langsung aja kita ke videonya. Let's get started. Jadi kita mau nyari macis. Bentar, kita mau nyari macis. Macis gimana macis? Oke, aku udah dapat. Sekarang mau nyandarin HP-nya dulu. Oke. Jadi kita tuh main petasan karena untuk merayain malam tempat. Ini udah malam kedua. Ini tuh udah tanggal Januari ya? Tanggal 2 Januari. Ini petasan Cahya, ini petasan aku. Yeay. Buka ya? Sobek aja. Ini tuh ya, itu sisa-sisa aku tadi malam. Anjir. Kita lihat satu aja nih. Itu ada anak manggil. Wow, panjang banget guys.
kelihatan ya. Habis. Kita lanjut bakar ya. Aduh, dibakar. Hasil lilinnya guys, kita udah ganti macis karena macis yang tadi udah habis. Aku mau lanjut bakar, soalnya aku punya langsung bakar dua gitu. Ya aku juga punya langsung dua-dua. Supaya langsung sekaligus besar. Dan terlalu dikasih dekat dengan apinya nanti. Cuma menyala sebelah. Cuma sebelah menyala. Ini di situ. Masih bisa anjay. Selanjutnya nanti kita bakar ini. Soalnya itu sarannya sangat kecil. Tapi gak tahu ya kalau ini dikasih mau dinyalain ya. Oke guys, video kita sampai di sini dulu. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Dan share ke teman-teman kalian dan juga jangan lupa komen.